Ikataken kami bujur mergana man Dibata Bapa si reh i bas Kinirajan Surga, i ja Tuhan ibereken Tuhan kesehaten man kami, italuken kami Tuhan pertoton enda nggeluh mejuah-juah. Berkasken si nari Tuhan, ate kami mengalih kebaktin minggu kami i bas wari enda. Kuasa Tuhan adi tetap si ringan i bas rumah enda. Bage pe Tuhan kerina si erbagian i bas rangkaian kebaktin enda, bage pe Tuhan si mereken gegeh, kengasupen, ras fokus nembah man setiap ngataken kataNdu i bas wari Minggu si badia enda. Terlebih pe Tuhan man bana pendeta kami, serayanNdu, kam bage tetap Tuhan si mereken kengasupen man bana, kam bage tetap Tuhan si mereken kepentaren man bana, gelah kataNdu kari banci iberekenNa man bagi kerina anak-anakNdu, guna banci kami petani ras perpulungen kami. Kemenangen ras kepemimpinan dari kebaktin Minggu kami enda Tuhan, kuasa Tuhan alu tetap si ringan i bas rumah pertoton enda. Enda toto ras pendalan kami Tuhan, reh kami mindo, pertuanken anakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Kata penaruh, minggu enda igelari Minggu Reminiscere, si ertina minggu kita nginget perkuah ate Dibata. Ibabai kita guna nandai kebujuren ras perkuah ate Dibata i bas kekotenta, si tentuna mabai kita netapken ukur guna ernalem man Dibata i tengah-tengah perbeben geluhta. Turang ras senina, mari dage tedis kita kerina guna nikapken dirinta jumpa ras Dibata i bas kebaktinta enda. bapa si ngerajai kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nampati kerina manusia i bas kerina dampar kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka, marilah sideheri alu la biar-biaren Dibata si erkuasa, si dem alu lias ate. I je sialoken perkuah ate ras lias ate, gelah dat kita penampat i bas si iperluken kita. Erpalasken Heber 4 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat si pemena. Pujin kerna Dibata si perkuah dingen bujur. Enggo icidahken Tuhan perkuah ateNa si la erkeri-kerin, gelgel nari seh ersundut-sundut. Igejap kami perkuah ateNdu, Tuhan, si enggo gelgel nari icidahkenNdu. Kam kap Dibata si la pernah mobah seh rasa lalap. Tuhan perkeleng dingen perkuah kap. La pedas Ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Bujur kap kerina perbahanenNdu, Tuhan, kerina perbahanenNdu e dem alu perkuah ate. Mari sipuji tole Tuhan i bas perkuah ateNa, arah Kitab Ende-endenta nomor 215, ayat 1 saja. pertoton pengakun i bas kurang ngejapken perkuah ate Dibata. Marilah siakuken salah lepakta man Dibata, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, megati kal kami lupa nandangi kebujuren ras perkuah ateNdu. Megati idarami kami penampat i bas doni enda nari. E me si erbanca kami erndele ate, tupung reh kenca perbeben ku bas kegeluhen kami. Alemilah kami erkiteken kebujuren ras perkuah ateNdu, o Tuhan. Mari sipindo perkuah ate Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 377 ayat si pemena. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata mereken kemalemen ate. Nina Tuhan man banta kerina, "Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku. Sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Sipuji Tuhan erkiteken padan si mbaru si iberekenNa man banta, ras kita rende nomor 374 ayat si pemena saja. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si jadi penaruh ku bas khotbahta, si nibuat i bas Pilipi bindu 3 ayat 17 seh ku ayat 21, enda siogeken alu responsoria. Kami ngogekenca ayat ganjil, kam kerina perpulungen ayat genepna. Pilipi bindu 3 ayat 17 seh ku ayat 21. Bagenda nina Kata Dibata. O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sebab Dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si engkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Jesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mehuli. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari radu ras kita ertoto. Sipebulat ukurta, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Kam kap Tuhan Dibata si tetap masu-masu kerina kegeluhen kami. Lias perkuah ateNdu tetap igejapken kami, nemani kerina kegeluhen kami. E maka la erngadi-ngadi ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas wari Minggu si badia enda pe, mesikel kal kami megiken sada bagin i bas KataNdu nari, arah Pustaka Si Badia, si jadi pedah kata ajar man kami kerina ngawani perpulungenNdu. Enda kami, Tuhan, ipelume kami pusuh peraten kami, guna iisi salu kataNdu alu sada pengarapen, segelah kuasa Kesah Si BadiaNdu erdahin i bas pusuh peraten kami, alu bage banci iangkai kami, banci iantusi kami kerna kataNdu, kerna sura-suraNdu si arus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, man kami kerina anak-anakNdu, sebab kerina kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas paksa enda tersurat i bas Kejadin 15 ayat 1 seh 6. Kejadin 15 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata si seh man banta. Perpadanen Dibata ras Abram. Kenca kejadin si ndai kerina, i bas sada pengenehenen, reh kata Tuhan man Abram nina, "Ola kam mbiar, Abram. Aku ngampang-ngampangi kam, janah mbelin kal upahndu Kubereken." Tapi erjabap Abram nina, "Tuhan si Mada Kuasa, kai gunana upah si berekenNdu ateNdu man bangku e, adi labo lit anakku? Si Elieser kalak Damaskus e ngenca si ngalo tading-tadingenku. La lit iberekenNdu anak kupupus, janah erkiteken si e, sekalak i bas budakku me enggo jadi si ngalo tading-tadingenku." Jenari reh ka kata Tuhan man bana nina, "Labo Elieser si ngalo tading-tadingenndu, tapi anak ipupusndu sendiri nge." Ibabai Tuhan Abram ndarat janah nina, "Tarelah ku langit, cubaken beligai bintang-bintang ah. Bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna sinursurndu." Tek Abram man Tuhan, janah erkiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Terjeng i jenda kata Dibata si seh man banta kerina. Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu. Salam sehat man banta kerina ngawani perpulungen GBKP. I ja pe kam ringan i bas paksa enda. Pengarapenta makana i bas kita ndalani kegeluhenta, Tuhan tetap si mereken gegeh man banta, si mpengasup kita ngalaken erbage-bage kiniseran geluhta. Tek kita perpulungen ni Tuhan, maka i bas kerina dampar kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, Tuhan engkelengi kita. Sebab kai? Sebab perkuah ate Tuhan e tetap nemani kegeluhenta i bas keadaan si guapana pe. Secara khusus, i bas kiniseranta, keterpurukenta, kesengsaranta, la ngadi keleng ate Tuhan e man banta. Dasken tema si seh man banta perpulungen ni Tuhan, i bas Minggu Pasion si peteluken enda, maka Tuhan engkelengi kalak si erkiniteken. Tema si seh man banta, Tuhan engkelengi kalak si erkiniteken. Perpulungen ni Tuhan, i bas kerina perbeben kiniseran geluhta, sikap, tindakan, si apai nge si megati silakoken i bas geluhta? Berserahkah atau menyerah? Tindakan, sikap, si apai nge silakoken bas geluhta, tupung reh kiniseran, perbeben, kesengsaranta, berserahkah atau menyerah? Dua kata enda perpulungen ni Tuhan, kata si kontradiksi, kata si berlawanan. Aminna pe berasal dari akar kata yang sama, yaitu serah, tapi la seri pengertinna. Berserah e lebih kepada adanya penyerahan diri secara total. Tetapi menyerah ningen e nuduhken situasi si pasrah dengan keadaan. Lebih ku bas sikap si putus asa, lanai iakap ergegeh. Genduari isungkun man banta, kekelengen ni Tuhan kerina. Sikap si apai nge silakoken kita, i bas kita ngalaken kerina perbeben kiniseran kegeluhenta. Tentu, pernah kang kita i bas sada masa berserah, dan pernah juga kita menyerah, atau dua-duana terjadi secara bersamaan. Awalnya kita berserah, tetapi lama-kelamaan kita menyerah. Erkiteken kai? Erkiteken i bas bage lalana perbeben kiniseran kegeluhenta, pergumulenta secara pribadi, seakan tidak ada jawaban. I je me kepeken kekelengen ni Tuhan, kiniteken e iproses. Arah kerina si jadi i bas kegeluhenta, maka kita selaku kalak si erkiniteken iproses. Jangan-jangan Tuhan sedang bekerja, Dibata sangana erdahin i bas proses e guna nambah-nambahken kinitekenta. Seh maka reh bagesna penandaita kerna Dibata ras kekuasanNa, janah reh sertana kinitekenta i lebe-lebe Dibata. Jadi, bagem si terjadi kekelengen ni Tuhan i bas bahan khotbahta enda, e me kap kerna Abraham. Perpulungen ni Tuhan, kerina kita meteh maka Abraham e bapa kalak si erkiniteken, si tangtangna gelarna Abram, ertina bapak yang dimuliakan. Janah isambari Tuhan gelarna jadi Abraham, ertina bapa sejumlah besar bangsa. Adi mulihken si inget uga kisah pendilo Dibata nandangi Abraham, enda ibeneken i bas Kejadin 12, i ja Abraham si tangtangna gelarna Abram idilo Dibata guna nadingken kutana, guna nadingken kade-kadena, rumah bapana, lawes ku negeri si ituduhken Tuhan alu janji Tuhan mereken si nursur man bana, masu-masu ia, janah nterem kalak arah diri Abraham pe ndatken pasu-pasu. Bagi si suruh Tuhan, berkat me Abraham e ku taneh si ituduhken Tuhan man bana. Erkiniteken nge si akap Abraham e? Jawabenna jelas, ya. Abraham e kalak si erkiniteken, tek ia kerna kai si nikataken Tuhan man bana, janah ikutkenna pendilo Tuhan e amin gia langa pasti ietehna kai si enggo nimai arah lebena. Berkat ia, tadingkenna rumah bapana, tadingkenna kutana, ku taneh si enggo ituduhken Tuhan man bana. Seterusna, Abraham tetap berproses dan terus berproses i bas kinitekenna man Tuhan. Seh ku bas bahan khotbah si seh man banta i bas paksa enda. I ja kenca seh Abraham kekelengen Tuhan, i bas Kanaan ras rombongen, e me kap Abraham, Sara, Lot anak seninana, ras erta-ertana, ras budak-budakna seh i Kanaan, sirang me Abraham ras Lot. Abraham ringan i Kanaan, Lot ringan i baluren Jordan. Seh kempak kuta Soar, janah erkemah ia deher baluren Sodom. Engkai maka sirang Lot ras Abraham enda? Erkite-kiteken permakan Abraham ras Lot rubati ia. E makana sirang Lot ras Abraham. E maka sada paksa kekelengen ni Tuhan, koalisi empat raja i teruh kepemimpinan Kedorlaomer erperang me ngelawan lima raja. Ise si menang? Si menang e me kap koalisi empat raja i teruh pimpinan Kedorlaomer. E maka, ibuatna me Sodom Gomora, irampasna barang-barang si ringan i je, si banci ipan, termasuk Lut, anak senina Abram, ras kerina barang-barangna ndai, iangkut, itangkap koalisi raja si empat ndai. E makana lit sekalak si pulah, ilaporkenna kai si terjadi e man Abraham kekelengen ni Tuhan. Kenca ibegi Abraham berita e, kejadin si ituriken kalak si pulah ndai man bana, iaturken Abraham me anak buahna si beluh erperang buena 318 kalak. Iayakna raja ndai kerina, sanga berngi iserangna musuh, italukenna kerina. Hanya dengan 318 orang ngasup Abraham merebut kemenangen. Erkiteken kai kekelengen ni Tuhan? Sebab tuhu-tuhu mbages penandai Abraham kerna Tuhan, maka keleng kel ate Tuhan Dibata e man bana. Dibata e Dibata si tuhu-tuhu erkuasa nandangi kegeluhenna, e maka la aru atena, la ia mbiar, sebab yakin ia Tuhan e pasti mereken kemenangen man bana. Padahal adi iukur-ukuri kekelengen ni Tuhan dari segi jumlah, amin gia la isuratken i bas Pustaka Si Badia, enggo pasti kalah Abraham ras anak buahna ndai. Apai ka adi ukuri strategi perang ras pengalaman i medan perang. Tapi tuhu-tuhu i je bulat kiniteken Abraham, e maka menang Abraham, talukenna kerina, ibuatna mulihken Lut anak seninana, ndehara Lut bage pe kerina barang-barangna. Tapi kai si jadi kekelengen ni Tuhan? Kenca kejadin e ndele ka ate Abraham. Mbiar ia. Mulih ia rukur. Banci jadi rukur ia sekali i bas pusuhna da kam. Lalah enggo merawasa aku enda. Kai nge si kubahan enda? Anak buahku si erperang 318 kalak ngenca. Sedangken jumlah kalak ah ndai teremen asang kami. Uga adi ngolihken musuh e nerang kami? E makana i bas Kejadin pasal 15 ayat 1. I bas kendelen ate Abraham, kawatir ia, mbiar ia, icidahken Tuhan man bana sada pengenehanen. Ola kam mbiar, Abram, Aku ngampang-ngampangi kam, janah mbelin kal upahndu Kubereken. Ertina kekelengen ni Tuhan. Ipetetap Dibata ukur Abraham. Tapi bas si kekelengen ni Tuhan, i bas keadaan erndele ate, kawatir dem alu kebiaren, iukuri Abraham mulihken. Adi reh denga kari musuh e nerang ia, janah langa lit pupusna. E makana nina man Tuhan, "Tuhan Dibata si Mada Kuasa, kai gunana upah si iberekenNdu ateNdu man bangku e, adi labo lit anakku si Eliezer, kalak Damaskus e ngenca, si ngalo tading-tadingenku? La lit iberekenNdu anakku pupus, janah erkiteken si e, sekalak i bas budakku me enggo jadi si ngalo tading-tadingenku." I bas pengukuri Abraham kekelengen ni Tuhan, maka rukur ia mulihken kerna janji Tuhan si enggo ipeseh Tuhan man bana. Tupung Tuhan Dibata ndilo ia, tapi lalap langa lit pupusna. Banci sibayangken uga penggejapen kalak si enggo ndekah ertima kerna kerehen pupus i tengah-tengah jabu. Jadi, tuhu-tuhu kawatir Abraham. Dikune reh kalak si nerang kami mulihken, langa lit pupusku, uga nge me enda, tentu Eliezer kalak Damaskus e si ngaloken tading-tadingenku. Tapi kai nina Dibata kekelengen ni Tuhan? Labo Eliezer si ngalo tading-tadingenndu, tapi anak ipupusndu sendiri nge. Ibaba Tuhan Dibata Abraham ndarat janah nina, "Tarelah ku langit. Cubaken beligai bintang-bintang ah. Bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna si nursurndu." E maka tek Abraham. Jenari erkite-kiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Abraham ibenarken Tuhan erkiteken tek ia Dibata e Dibata si erkuasa, si erdaulat, si ngasup nehi janji padanNa nandangi kegeluhen Abraham. Sabap Dibata ngenca Dibata si erkuasa. Janah kekelengen ni Tuhan, harus maka siimani, pendilo Dibata nandangi Abraham e la terjeng pendilo mereken pasu-pasu menyangkut eksistensi hidupnya, keberlangsungan hidupnya dari segi keturunan. Tapi lebih asa si e, lit tujun Dibata si kekal, si igenepi arah diri Abraham, nterem bangsa ipasu-pasu. Adi siidah i je, Abraham enggo naik level kinitekenna, la terjeng ngenca berpikir kerna berkat-berkat fisik, tapi lebih ku bas berkat-berkat rohani, perkuah ate Dibata si tetap setia i bas nehken janji ras padanNa. Alu bage kekelengen ni Tuhan, si jadi perenungen man banta, maka kepeken Dibata e memproses kita secara terus-menerus. Baik dengan berkat-berkat fisik maupun berkat-berkat rohani. Dibata masu-masu kita alu berkat si tep-tep wari. Tapi lebih asa si e, berekenNa perkuah ateNa e, e me keselamaten e, kebenaran Dibata e nandangi kita kalak si erkiniteken man baNa. Erkiteken kai kekelengen ni Tuhan? Erkiteken i bas kinitekenta man Tuhan Yesus Kristus, keri kal kerina salah dosanta, Dibata nebusi kita i bas Yesus Kristus, si enggo ngenanami perbeben kiniseran seh ku kayu persilang gunanta kerinana. E maka, desken Abraham si berproses i bas kiniteken arah kerina kiniseran pergumulan secara pribadi. Bagem, kita pe iproses i bas kinitekenta, kekelengen ni Tuhan kerinana, lebih dan lebih lagi. Seh maka turah sada pengakun i bas kita, kita manusia enda la berdaya, terbatas, janah keleng ate Tuhan e, perkuah ate si mbelin e nge si berekenNa man banta. Enda jadi arapen man banta. Maka i bas kerina, i bas sada paksa, i bas kerina pergumulan pribadinta, lebih asa si arapken kita ibereken Tuhan man banta. E maka kekelengen ni Tuhan, caranta rukur oratna min lanai medoni. Bagi si ikataken Rasul Paulus i bas ogenta ndai, kegeluhen si medoni, si hanya ngikutken peraten kulana, em kegeluhen si perimbang ras kayu persilang. Kai si terjadi bas paksa si e kekelengen ni Tuhan? Lit guru-guru palsu, kalak Jahudi si memaksaken kehendakna, melegalkan apa yang mereka anggap benar sebagai sebuah kebenaran Allah. E maka kalak non-Jahudi si enggo jadi Kristen harus isunat, harus ndalanken undang-undang. Endam sini terjadi i bas Pilipi paksa si e. Enda me ia kegeluhen si perimbangken ras kayu persilang, si nimaksud Rasul Paulus. E me kap cara rukur si medoni ngikuti peraten kula. Sebab situhuna kegeluhen kalak si erkiniteken, e me kap warga surga kap, si nigeluhna e ersada ras Dibata. I bas kinitekenna man Yesus Kristus, labo erkiteken undang-undang, amin gia melala perbeben kiniseran kalak si erkiniteken. Kote dingen labuh, isalihken Dibata me pagi kula si kote e dingen ermasap-masap enda jadi bali ras kulana si mulia. Em si erbahanca kegeluhen kalak si erkiniteken e dem alu pengarapen, amin gia melala perbeben kiniseran megenggeng nimai kerehen si engkelini kita alu dem kiniteken. Perpulungen ni Tuhan. Keleng kal ate Tuhan Dibata man banta. Sebab kai? Sebab Tuhan Dibata e engkelengi kalak si erkiniteken. Jadi, amin melala perbeben kiniseranta, pergumulenta secara pribadi, tek min kita maka e bagian proses kinitekenta bagi si nialami Abraham. Iproses, ibentuk me kinitekenta e lebih dan lebih lagi menjadikan kita naik level i bas kerina si jadi bas kegeluhenta, bas proses kiniteken e. E maka, tetap min ukurta kekelengen ni Tuhan kerina, sebab janji Tuhan e ya dan amin i bas kegeluhenta. E makana pengukurita e lanai terjeng doni, lanai terjeng kula, lanai ngukuri barang doni ngenca. Tapi lebih mengarah i bas perukuren maka kita enda warga surga kap. Si ilimpahken Tuhan alu berkat-berkat tep-tep wari si jadi eksistensi kegeluhenta. Bage pe lebih asa si e, berkat rohani, perkuah ate Dibata, si njamini kegeluhenta, si ngkelini kegeluhenta. E maka alu bage sabar kita, megenggeng kita i bas kerina kiniseranta, sebab isalihken Tuhan Yesus pagi kula si kote e alu kulana si mulia, desken kulana si mulia. Alu bage, amin gia erbebe kita, amin gia kiniseran kegeluhta la berpihak kepada kita, la tempa lit arapen, menyerah ateta, teklah kita e kerina proses erkiniteken. Sebab Tuhan engkelengi kalak si erkiniteken, la ngadi keleng ate Tuhan e man banta. Alu bage, si nilakoken kita e me kap kegeluhen si ngerembakken diri ras Tuhan Dibata, sebab kita enda warga surga kap. Tuhan ngkelengi kalak si erkiniteken. Selamat berproses man banta i bas erkiniteken. Jangan pernah menyerah, berserah kepada Tuhan, nggeluh ngerembakken diri man Tuhan saja, sebab janji Tuhan ya dan amin bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu, o Tuhan Dibata si erkuasa. I bas paksa enda, enggo ialoken kami sada bagin i bas kataNdu nari, o Tuhan, si jadi ciken ras tenang nandangi kegeluhen kami kalak si erkiniteken. I bas kerina perbeben kiniseran-kiniseran kegeluhen kami, enda iimani kami sebagai proses kiniteken kami, guna Tuhan membentuk kami lebih dan lebih lagi. Janah i bas kerina perbeben kiniseran kami, pergumulen kami secara pribadi tek kami, janji Tuhan ya dan amin i bas kegeluhen kami, bagi si enggo terjadi bas kegeluhen Abraham. E maka tetap kel ukur kami, Bapa. Alu bage, ngasup kami tetap ngerembakken diri man Tuhan saja i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda toto sembah kami, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis, mari siakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak si erkiniteken, i bas kerina ingan ras paksa ninta dage radu ras. Tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguna-nguna nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen kundul kam. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si erukur." Tupung siendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 385. Seh kita i bas pertoton persembahen ras sapaan, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Puji-pujin, kemulian dingen kehamaten iendesken kami man baNdu, o Tuhan Dibata si Mada Kuasa. I bas kerina rangkaian kebaktin kami enda, maka kerina banci erdalan salu mehuli, erkite-kiteken penemanindu, pemasu-masundu i tengah-tengah kebaktin kami enda. Ermengkah kal ukur kami, o Tuhan, ngataken bujur kal kami man baNdu. E maka ibaba kami persembahen kami si merimna, si jilena ku adep-adepenNdu, o Tuhan Dibata. alu sada toto ras pengarapen, maka ialoken Tuhan, ipasu-pasu Tuhan persembahen si nipepulung kami enda, maka erguna nandangi dahin pebelangken Berita Si Meriah. Janah si lit tading i bas kami pe, i bas pemasu-masun Tuhan, ialoken kami rejeki si erlipat ganda. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami tole i bas paksa enda, nandangi gereja ni Tuhan, GBKP Runggun Lopakam Klasis Lobaleng enda, si enggo muat bagin i bas kebaktin paksa enda. Enda pe Kam dage si erkuasa, lako masu-masu kerina kami si enggo muat bagin i bas paksa enda. BPMR, pertua diaken, song leader, pemusik, deba-deba ngawani perpulungenndu, bage pe la ketadingen tim IT Moderamen, si enggo mereken kerina talenta kinibeluhenna guna melayani bas paksa enda. Kam si ersimulih man kami kerina, o Tuhan. Pasu-pasundu kami kerina sehat-sehat mejuah-juah. Reh ngasupna kami ngerembakken kegeluhen kami man Tuhan. Reh ngasupna kami iproses i bas kerina proses kiniteken kami. Secara khusus, pelayanen-pelayanen i bas GBKP Runggun Lopakam enda pe reh dekahna reh sikapna i bas pengaturken Tuhan. Bage ka pe Bapa ertoto kami kerna pandemi COVID-19 si langa erkedungen seh i bas paksa enda. Tuhan, iidah Kam kecibal keadaan kami, bangsa ras negara Indonesia enda, secara khusus i bas wilayah Taneh Karo. Mekuah dage atendu man kami, Tuhan. Alemi kami i bas kerina kinilatunggungen kami lebendu. Pengarapen kami ipulihken Tuhan keadaan kami. Pengarapen kami maka COVID-19 enda pe banci iangkatken Tuhan i bas negara kami nari, i bas Taneh Karo si malem enda, i tengah-tengah doni enda, erkite-kiteken kuasandu, o Tuhan. Sehat-sehat kerina kami ngawani perpulungenndu, belang-belang GBKP enda, reh ngasupna kami erpengendes man Tuhan i bas kerina kegeluhen kami. Enda toto sembah kami, Tuhan. Iendesken kami pertoton kami enda ku bas tan Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpadanen man Dibata sabancina perpulungen, tedis kam kerina. Dibata kap kebujuren si tetap. Ia tetap setia i bas padan si enggo ibelaskenNa. Kucikep padanNdu, Tuhan, i bas kerina kecibal geluhku. Dibata labo nadingken kam i bas perbebenndu. Ia tetap nampati kam alu kebujuren ras perkuah ateNa si tetap. Tetaplah ernalem man baNa. Ateku tetap ernalem man bandu saja segedang-gedang geluhku. Sipeteguhi persadanta man Dibata randendenta, Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 370. Kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah dingen tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si Mbelin, dingen alokenlah pasu-pasuNa. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa si rasa lalap. Amin. jadi man kami. Enda me toto ras kita. I bas asa kondisi nari Bapa, si la mehuli kami i bas rumah pertoton enda, kami si nalokken kami, rumah kami, jumpa ras keluarga, gum alu mejuah-juah, ibaba kami dame.